Ljudi plaše se na ulici da priđu, oni vide samo maskiranog ninđu. Svoje mesto ja zaslužio sam radom, al nikad oružje ne upirem u narod. Stari kunume, a mladi se i pale, stalno pevaju i jure se dvorane. Idi dole brani kosmeti enklave, na mome snajperu arnautske su glave. Svi me pitaju što uniformu nosiš i 10 pičkice u Hrvatskoj i Bosni, a to me boli, vučem gelere kroz kosti, al ja sam vojnik, moram s time da se nosim. Prvi nemiri, formacije i kninže, rat odjekuje, o nama kruže priče. Od paravojnih niko ne može da priđe, kapetan Dragan tu u pravi moment stiže. Nakon toga sledi drill za specijalce, al nisam mrzeo Hrvati ni Bosance. Nastali smo iz resora srpske kase i među prvima smo pošli na Albance. Naše ime strahulivalo je svima, mi smo bili garda slobodnog režima. Nismo znali čime bavi se glavnina i što nas vezuju za transport kokaina. Ja sam ratnik koji spreman je da gruva, ja sam ratnik koji svoju zemlju čuva. Ja sam tamo gde se čuje srpska truba, ja sam onaj naoružani do zuba. Nas većina nikad nismo bili krivci, jer smo bili samo obični vojnici. Mnogo njih nazad nije došlo majci, a za medije smo samo kriminalci. Sledi haos posle mučnog atentata, cela zemlja krivi našeg komandanta. Rasformirani za 24 sata, u demokratiji sam prepoznao dželata. Više ne znam ko je izveo taj napad, ali mislim da je iza svega zapad. Ja sam mislio da stigao sam do kraja, ali priključen sam jedinici Saja. Danas tu sam, ali menjaju se stvari, i dalje hrabro svoju domovinu branim. Nosim teret kada svoju značku stavim, jer ovim oružjem je porodicu hranim. Obučen sam u divljini da preživim, brza dejstva ili napad u gerili. Samo teren bolje nego oficiri, i nema šansu kad te crna strela snimi. Svoje znanje zbog političke debate ja primenjujem na klince demonstrante, a ispod uniforme mnogo je debila što vuku oružje na nemoćnog civila. Ja sam ponosan i osjećam se čisto, da se vratim opet radio bi isto.